iso nga agrag-o tayo. Ta ijay tayo nga naimatangan iti pudno nga panagtungpal. A true genuine obedience. And in that sense, we all became children of obedience. Iso nga amo tayo kakabsat ti agtungpal. Ta demonstrar ni Apo Jesus kada tayo dijay. Ti panagtungpal na, iti panangaybaon, iti amana nga umay nga kastao. Tapno iso na lang iti makaperpekto nga agtungpal nga pagsurutan tayo. No basahin tayo daytoy a bersikulo and Romans 5:18 to 19. Consequently, just as one trespass resulted in condemnation for all people, so also one righteous act resulted in justification life for all people. Kunana ti Ilocano, iti kastangarod, gapu iti salungasing iti maysa, ti panakaukom imay kadagiti iso amin nga tattao. Kastamet gapu ti kinalenteg ti maysa, ti parabor asagot imay kadagiti iso amin nga tattao. Dijay kakabsat no malagip tayo di istorya ni Adan. The story of Adam. Isutiin mo na, amutay amin dijay, the story of creation. Isutiin mo na nga tao, nga nangitalkan ni Apo Jesus ije harden, Apo Diyos ije harden Eden. Inikan na ni Adan nga kasim mo na nga tao, nga mangmanihar, mangimanage kuma, mangbantay, isuti amo, iti amin nga pinarswa ti Diyos. Animal man, dagiti kay kayo man, prutas man at amin. Ngam inya ti kinwa nakakabsat daytoy immo na nga tao. Nagtungpal ka di, itibilin ti Diyos saan nga nagtungpal. At napasamak nga panagsukir, disobedience. Iso nga kakabsat dayjay iti maysa nga pagragwan tayo no umay daytoy Paskwa. Tangamin imay ni Apo Jesus as our representative of obedience. Amin nga tao nga naparso awan ti makatungpal ito pudpudno nga panagtungpal. Iso nga ko na ni Apo Diyos, ibaong ko daytoy bugbugto nga anak ko nga kas agtumao. Tapno iso na iti makatungpal iti kayat ko mga aramidan ti tao. Iso ni Apo Jesus. That's the reason why we need to rag-o or we need to be joyful, because Christmas is for us. Because the man that served as our representative to be obedient on front of the Father God came through the person of Jesus Christ. Iso di jay may sa kakabsat iti may sa nga pagragsakan tayo. Iso di jay imay ni Apo Jesus nga kas mangirepresentar iti ti pudno nga panagtungpal. Ket dayta nga panagtungpal ni Apo Jesus, ijay amana nga nangibaon, we are all justified. Naagasan amin ti kinasukir tayo. Ket dayta nga panagtungpal ni Apo Jesus, na ikan tayo iti kanayon, agduduma kanayon nga parabor, agduduma nga parabor. Maikadwa kakabsat nga agrag-o tayo no umay ti Paskwa. Ta para kada tayo daytoy nga Paskwa, imay ngamin ni Apo Jesus as a substitute sacrifice. Imay ni Apo Jesus nga nagserbi, nga nagsakripisyo iti amin nga basbasol tayo, nagtuok ti amin nga basbasol tayo. Sino kada tayo nga rod iti mailansa? Mailansa gapo iti basol ti nga lubungan. Iso nga agrag-o tayo. Ta para kada tayo nga talaga ti Paskwa. The Paskwa means the birth of Jesus, the coming of Jesus. Jesus who came that serve as our substitute sacrifice. Iso na kakabsat iti nagsakripisyo na ilan sa krus ta inaklon na amin nga basbasol tayo. Kunuhan ko mga nagtungpal nga naianak nga kastao ni Apo Jesus. Sino ko matinatay? Gapo nga nangaklon ti basbasol tayo ti amin nga tao. Iso di jay kakabsat.
We are very joyful when Christmas comes because it's really for us. Because Jesus came to be our substitute sacrifice. Iti sumaruno iso di jay. Gapu iti basol na isina tayo iti Diyos. Kat no saan nga imay ni Apo Jesus, awan iti representatibo tayo nga kas mediator. Jesus Christ came in the form of a baby who was born in a manger and a lowly manger to be one mediator between God and man, between God and us. Gapoy ti panakaisin na tayo ti basol. Ni Apo Diyos kasapulan na iti representative tayo nga makisao kanya na para kada tayo. Iso nga no agkararag in the name of Jesus. Winuhan through Christ our Lord. Amen. Sano mangikararag tayo, mangagas tayo. You know, in the power of the name of Jesus, you will be healed. Ti panakabalin, itinagan na Jesus, maimbagang ka. Kuna tayo. Iso di jay ti may nga pagragsakan tayo. Pagragwan tayo no umay ti Paskwa. Ta imay di jay mediator. Imay di jay representative tayo. Nga makisasao para kada tayo kina Apo Diyos. Iti sumaruno kakabsat to be our example and pattern in life. No saan nga naiyanak ni Apo Jesus, awan ti urnos ti panunot tayo. Awan ti urnos ti biyag tayo. Iso nga imay ni Apo Jesus, takayat na nga dijay kumaamin nga tattao, ta no matungpal, dijay kayat ni Apo Diyos kada tayo nga naurnos lang kuma, ti pinagbibiyag tayo. John tells us, he who says he abides in him ought to walk in the same way in which he walked. And remind us, 1 John 26, and reminds us that when he appears, we shall be like him. And that this hope of future conformity to Christ's character. Iso nga kakabsat, iso di jay. No saan nga imay ni Apo Jesus nga naiyanak. No saan nga imay ti Paskwa nga para kada tayo. Awan ti urnos ti panagbiag tayo. Kaniso di jay maudi, kakabsat, iso di jay, no awan iti panagtungpal, agsublitay ijay obedience, awan ti ragsak tayo nga agbiag. Tangamin, saan tayo nga makaawat iti grasya. Iso nga in all these things in life, amin nga nasayaat nga banbanag iti biyag, were fulfilled. Natungpal na amin dagitoy because of God's obedience to the Father. Dijay pa nagtulnog ti anak ken dijay Dios Ama. Iso nga datay kumamat nga anak ni Apo Jesus, agtulnog tay kumamat. So as Christian believers, Christmas means to us once again obedience. So agrag-o tayo. Ta para kada tayo nga talaga ti Paskwa. Ta isuti nang isuro kada tayo, dijay panagtungpal ni Apo Jesus nga naiyanak iji kulluong, isuti nang isuro kada tayo, iti pudno nga panagtulnog. God's plan is always coupled by His grace. Amin nga plano, iti biyag. Amin nga plano ni Apo Diyos ti biyag tayo. Adda ka sukat na nga grasya. Iso nga, malagip tayo di istorya ni Joseph. Joseph obeyed God because God used him to change the world. And God can do the same with you and me. Mabalin na tayo kakabsat nga usaran ni Apo Diyos nga mangsukat mangurnos ti lubong nulakot ang tungpal tayo. And God is not done with us yet. Saan pa yan nalpas ni Apo Diyos kada tayo kakabsat? God still looks for obedient Joseph today. Sino kada tayo kakabsat iti kasalakan ni Joseph nga managtulnog? Men and women who believe that God is not through with the world. Datayo nga namati.
sa antay ko mga nagsardengan nga ibaga nga nagsardengan ni Apo Diyos kadagiti bibiyag tayo. Because common people, data yung ordinaryo nga tattao, who serve a true one God, as long as we obey, we trust and obey. Matungpal ti plano ti Diyos, ti bibiyag tayo. Will we like that kind of people? So, diyan may isang karit kakapsat, saan lang kada kayo, no karit kumato'y bagik, nga may saak nga takadagit ti managtulnog nga tattao. No dadto narigat iti agserbi ti Apo, aglalo no haantay nga maawatan ti amin nga pasamak, kasla di na pasamak kada kami. Nga di nagsasaro no nga napan pimanaw, dagiti iingutan miti biyag. But then, my brothers and sisters in Christ, this is a question for all of us this Christmas. Will we serve even when we don't understand the circumstances that God will bring in our life? Agtultuloy tayo ka mga agserbi kakabsat, ure na saan tayo nga mauawatan, dagiti paspasamak nga umay kalagiti bibiyag tayo. God though answered our question and the way that He wanted them. But then, saan tayo nga magustuhan? Wino saan tayo nga kaya? Dije isungbat ti Apo, kadagiti isungbat dagiti salsaludsot tayo. Gamhantay ko mga maupay kakabsat. Because God is with us in every single step of the way. Adda nga kanayon ni Apo Diyos nga mangkibkibin kada tayo, iti amin nga baddag tayo with a better plan. Tinapimpintas nga plano na iti biyag tayo and with a better choice. Iti maymayat nga pili na kada tayo. Yes, He is our Emmanuel. Ni Apo Diyos iti kanayon nga adda kada tayo. And He will always do so. God is with us now and forever. Amen.